Herkese merhabalar. Bugün babamla slime yapacağız. İlk önce size malzemeleri tanıtacağım. Bir tıraş köpüğü, bir jöle, sıvı bir renksiz jöle, tam 3 adet renkli adını bilmediğim şeyler. Bunları ortadakileri 2 tane boraks şöyle. Biri babamın, biri benim. Birkaç adet renkli, farklı bir simler. Son olarak başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamam. Nerede Bir de başlayalım? el kremi. Ha, el El kremi. kremi. Söyledim. El kremiyi unuttuk. Tamam. İlk önce şunlar senin. Bunları ortak kullanacağız. Tamam. Şunlar senin. Şunları al bir tür. O zaman ben kamerayı şöyle alayım. Sen tek tek malzemeleri bize tanıt. Zaten Evet. tanıttım. Şöyle göster. Evet, malzemeleri gösteriyoruz. Nereden başlayalım? Şunlar, şunlar. Evet. Boraksla renkli şey. Evet. Sim, jöle, tıraş köpüğü, krem, bir tane daha sim. Evet. Sonra mavi simimiz nerede? Ha, mavi sim. Bunları da var. Renkli Renkler. şey. Bunlar boraks, bu krem. Evet. Bu kadar. Bir de jöle. Jöleyi göstermiştik. Evet. Tamam. Şimdi ilk bir tıraş köpüğüyle başlıyoruz. Baba kamerayı oraya koysan ikimiz yapacağız ya. Ha, peki tamam oldu o zaman. Pekala. Tamam. Şöyle ayarlayalım. Evet baba sen de İyi şu mi? karşıma otur. Şimdi Pekala. başlayalım. Bu nasıl sıkılıyor? Bakayım. Ya, Bak. Sık. Evet, çok koyma ama çok koyunca nasıl oluyordu? Hatırladın mı? Tamam hatırladım. Lina'dan izledik. Ay yapma. Bana çok değişik kokmuyor mu? Baba kar yağmış. Hiç problem değil. Tamam. İlk bir jöle. Okey. Bir kaşık yeter. Sen de al. 2 kaşık olsun ya. Rukiye'nin nasıl olmuştu? Bir yarım. Bir yarım daha. Bence yeter. Şimdi karıştıralım birazcık. Evet, bunu kullandık. Evet bunlar ikisini Ben kullandık. de kremi açayım. Tamam. Oo, zaten çıkmış bu. Ben kapalı diye biliyordum. Normalde kapalı olurdu ama. Baba içinde kalmış. Evet. Neyse önemli değil. Neyse hadi baba karıştıralım. Sen onu karıştır, ben de kremi ilave edeyim. Hayır kremi ilave etme. Sen de karıştır birazcık. İkimize Tamam. biliyorsun. Pekala. Ne koydun işte? Şu tıraş köpüğüyle jöle. Birazcık ben karıştırayım sen şey. Ben şuna biraz krem alayım. Şöyle. Hayır ya kremi kaşıkla şey yapalım. Tamam, sadece ben üzerine keselim. Bayağı iyi bir şey yapıyor. Ya bu ne ya? Bu yetmiyor. Neyse alalım şöyle. Evet. Bayağı Ay, iyi. çok Ama olmuş. olsun, önemli değil. Çok olsun. Tamam bunu da karıştıralım. Bu arada sırf beyaz şeyler oldu. İçini gösterebilir miyim Tabii. bir? Alayım. Bakın. Şöyle krem şanti gibi bir şey oldu. Sakın yemeyin ha. Evet bu arada. Gerçekten krem şantiye benziyor. Gerçekten bembeyaz oldu. Evet kar gibi. Evet, işte de şimdi ne koyalım? Şimdi içine şu renkli şeyleri sıkmaya başlayalım bence. Ben de bunu sıkayım. Oo, bayağı iyiymiş bunlar. Ben kapağını açık dökeceğim şöyle. Olur. Sen de kapağını açık döksene. Böyle daha Öyle. güzel. Pekala. Oh, iyi. Karıştırmaya devam mı? Daha bir tane Yeter. daha dökeceğiz ya. Hayır bir tane daha dökelim. Öyle mi? Boraksız yeter mi? Bu aksımız yeter. Baba onu ben döksün. Tamam, kapağını çıkartayım. Sen de kal bakalım. Oh, bu kadar önemli değil. Evet şimdi. Ben de şöyle yapayım. Vay çok iyi değil mi? Bakın. Bayağı iyi. Bu kadar Şöyle. yeter. Kamera çok uzak olmadı mı ama? Olsun. Şöyle. Bence yeter. İçinde biraz
birazcık var ama. Şu boraksları en son kullanacağız değil mi? Evet, o boraksları en son. Karıştırıyorum. Vay. Oha! Oy. Önemli değil. Aa, çok kötü oldu. Yok problem değil. Ver bana. Zaten onu elimizle yiyeceğiz herhalde. Çok hepsini dökmene gerek yok ki. Şunu şöyle koyalım. Elif. Elini koyalım. Bunu yıkayacağım. Ben de karıştırayım bari. Suyu çok az gel. Sen dökecek misin? Şimdi dökeceğim birazdan. Hadi bakalım. Birazcık bekle. Mavi. Şimdi kendi simimizi dökeceğiz. Ama dur. Öyle açılmıyor. Nasıl açılıyor bu? Onu bastıracağız galiba. Evet şurada. Gördüm. Ne taraftan bastıracağız? Şunun içine bitiririz galiba. O kadar. Kaşın arkasıyla yapayım. Ne güzel oldu. Baksana. Al bakalım. Ben bunu açtım. Ver onu. Onu da açalım. Bunu da açtık. Ve bunu da açtık. Şuna bak. Kamerayı göstersene. Arkadaşlar bakın. Bir saniye tam gözükmüyor. Simin hepsini Bunu kullanabilir miyim? yok kullanamazsın. Bakın. Öyle oldu. Şöyle bayağı güzel oldu. Bir tane daha sil. Şunu al. Yeşili. Tamam, yeşili şöyle. Evet. Oldu. Ben mavi açtın mı? Açamadım daha. Maviyi şöyle hafif hafif dökebilir misin? Kapaksız. Ya şu Şöyle kapakla tuz dökeyim. olur, daha iyi olur. Bu kapağı açamadım. Şuradan bastırmam gerekiyor. Bir şey ama bunu açmana gerek yok. O zaman yeşile kapatıyorum bunu. Ya bu kapanmış. Kalben oldu ellerimiz. Ya Rabbim bu kapanmıyor. Neyse olduğu kadarıyla. Oo. Yeter. Vay. Bir saniye şunu şöyle yapsam. Olur. Bu daha az geliyor. Şimdi bir kameraya göster. Bir saniye. Bir saniye. Biraz daha yukarı. Vay. Çok iyi oldu. Şimdi karıştıralım. Kaşığı ver. Vay. Evet, sıçrar. Şöyle daha bir saniye dur. Şunları Kaç tane diyor ya? Bir saniye. Şöyle iki kaşık içine düşmesin de. Yeşilimsi bir trak şey oldu, renk oldu. Fıstık yeşili gibi. Oy, güzel. Deterjan da koyalım mı? Ne olur ki deterjan koyarsak? Olur ya da. Bence de biraz, çok az. Biraz da deterjan ilave edelim. Bence de. Bunu makasla kesip içine şey yapabilir miyiz? Tamam, bence bu kadar yeter. Bir Yeter. tane daha tutalım. 3, bu da benim 3 olsun. Bu da anne 3 olsun. Tamam. Bu da Ya tamam artık. Böyle. karıştırmaya devam. Evet, karıştırsak. Bence bu oldu. Boraks yapacağız. Hayır, boraks daha değil. Şunlar vardı. Onun bir şey. Baba ne yaptın? Bu tamam bence. Yeter, şunu koyayım. Tek kaşık kullanalım. Bir saniye şunu ayırayım. 2 kaşık biraz fazla oluyor. Evet, o zaman birbirine falan çarpışıyor. Evet, bu da tamam. Bence o kadar. Onu dökmene gerek Hayır yok. baba ya bak sıvısı da geliyor. Var dibinde mi kalmış? Mesela. Bunu kesebilir miyim? Kesemezsin. Güzel bir şey benziyor.
Şimdi boraksı çok yavaş yavaş döküyoruz değil mi? Püf nokta boraks. Tamam. Boraks nerede? Evet, sen Arkadaşlar şimdi boraksları yaklaşalım buraya. Gel. döküyoruz. Bakın bence iyi bir kıvam oldu. Çok değişik bir renk oldu. Bunları boraksları dökeceğiz şimdi. Onu döker gibi yavaş yavaş. Tamam Ben yavaş. de karıştırayım. Anlaştık? Okey. Bir saniye elim kaygan oldu. Bilmiyorum. Boraks. Bir saniye köyküyle çalkalayayım mı? Dökmeye başla bakalım. Tabii karıştırma bir dur. Tamam, dök. Sık bakalım. Tamam. Bakalım olacak. Oo, Birazcık daha koyayım olmaya mı? başlıyor. Bak ben bunu videoda da göstereyim ya. Tamam. Bakın şimdi bir boraks koyacağız. Tamam, yeter. Bakın. Sakız çiğneyim ben. Bakın Biraz daha biraz koyayım daha, mı? biraz daha bir saniye iyice yedirelim. Slime'a benzemeye başladı. Evet bayağı. Ama Baksana. çok kabarık olmadı. Bir tane daha, bir daha. Ay. Çok koyma. Çok koyarsan. Ama tıraş köpüğü birazcık daha etkili. Yok şu anda değil. Hayır al. Yok şu anda değil. Niye? Şu anda değil çünkü tam böyle güzel kıvama geldi. Bakar mısın? Biraz daha sanki boraks olacak. Tıraş köpüğü zaten bozuyor. Hayır ya lütfen. Pekala hadi seni kırmayayım. Yeter. Ama bunları ilk önce sırasıyla yapmamız lazım. Yani mesela ilk önce tıraş köpüğü, sonra krem. Bir saniye tıraş köpüğünü değdireyim. Oluyor. Evet. Baksanıza. Hadi birazcık Elimize yapışıyor mu yapışmıyor mu diye bakıyoruz. Yapışıyor hala. Biraz daha boraks alayım. Kaşığa dök. Bir kaşık doldur. Tamam. Ölçülü gidelim. Evet bence çok güzel bir slime olacak. Burayı boşalttıktan ve temizledikten sonra paraşüt yapacağız. Evet. Baksanıza. Baksanıza. Oha. Güzel. Hadi ben de karıştırabilirim. Tabii ki. Bir saniye. Sen tam kıvamına gelince bana söyle. Çünkü ben tam slime kıvamını bilmiyorum. Biraz kaşığa dökeceğiz tatlım. Çok dökersek de olmaz. Biliyorsun. Evet. Karıştır. Çok az daha boraks. Boraks evet. Çok da değil ama. Tamam. Bir saniye şu. Bunların hiçbirine yapışmaması lazım değil mi? Yok. Tamam. Vay iyi oldu ya bu. Bir defa yaptık ama bence. Boraks bu kırtasiyede satılıyor bu arada. Evet. İsmi neymiş? Phoenix Lady Ama bak Slime imza PLA kırtasiyede falan ya satılıyor bak. Vay. Ay. Yapışıyor mu hala? Evet, biraz yapışıyor gibi. Boraks Elinle alayım elesene. azıcık. Azıcık boraks alayım. Tamam. Tamam yeter yeter. Çok koymayalım. Ben şu masayı silelim ve artık slime'ı çalıştıralım. Ne dersin? Olur. Bir eleyeyim. Azıcık. Bunları da şöyle koyalım. Artık elimizi kolumuzu şey yapsana, sıvasana. Ya. Şunu sıvasana. Oo bak. Yapışıyor mu eline? Birazcık. O zaman biraz daha boraks. Tamam çok az. Bir saniye kaşığı birazcık da. Yok, kapağı kapalıyım şunu. Baba. Tamam. Yeter mi? Hadi, yeter. Çok da olmasın bence. Vay, Karıştır bakalım. Vay. Ama Ama hala eline yapışıyor. Biraz Evet. daha karıştır. İyice boraks yedirelim şöyle. Elimize yapışmayana kadar boraks ilave edeceğiz. Ama o kadar fazla değil. Bir görelim yapış. Baba. Biraz sen dök, ben karıştırayım. Tamam. Çok oldu baba. Ama çok olmadı çünkü neden biliyor musun? İki renge bir boraks dedi. İki renge bir boraks. Ama biz ne yaptık? Üç renge daha bir boraksı bile boşaltmadık. Bakayım biraz daha. Aa. Yapışıyor mu? İyi azıcık. O zaman Sen getir. şurada boraks Sen de. varmış. Dur. Elime geçebilir miyim? Tabii bence eline geç. Oh. Nasıl? Yapışıyor mu biraz? Birazcık. Bir saniye dur. Yok fena değil ama biraz daha boraksa ihtiyacı var. Sen kolları sıva, ben sana boraks dökeceğim. Ama ben ihtiyacım olursa çünkü ben bu slime kıvamını biliyorum. İşte sen bildiğin için sana söyleyeceğim zaten. Oo, ama yapışıyor. Evet hala birazcık. Bir saniye boraksı bir yedireyim. Nedir? Dökme, Bakayım biraz. dökme.
Güzel oldu ama şu kenarlarındakileri de alsana. Evet. Birlikte eline. Tamam birazcık daha dök. Tamam. Oraya. Şimdi yapışmıyor değil mi o eline? Birazcık bir saniye dur. Hamur yoğuruyorum baba. Gel Görmüyor gösterelim musun? arkadaşlara. Şunu şöyle döksene. Hayır öyle dökme. Neden? Ama dökme daha olmadı. Ama masanın üzerine yap, herkes görsün. Ama bir saniye dur. Arkadaşlarım da görsün. Şöyle Evet. gösterelim. Şuraya dök. Evet. Çünkü bunun içinde görünmüyor. Boraks burada. Oha çok güzel. Gerçekten mi? Bakayım. Bak bir. Gel bakayım. Bak sık. Baba sık Ama sık yapışıyor. koy. Hayır baba bak böyle. Ha, Bak baba bak böyle. Şam. yapışıyor. Şam ve şam. Ha, bir dakika. Ama çok yapma tamam. Oo, ne güzel. Baba tamam yeter. Ne? Nasıl? Saniye dur. Şunları Sen bana Baba dök dediğin şöyle zaman dökeceğim. yedirebilir miyim? İyi, tamam. Slime'daki şeyleri bir 2 dakika bir yedireyim de. Yedir bakalım. Vay arkadaşlar ilk slime'ımda bu kadar başarılı olmaz. Evet, Siz de bayağı slime başarısın. yapın bence ve bu malzemeleri kullanarak harika bir slime. Güzel oldu. Kaç saat oldu bu arada? Bence dakika falan olmuştur ya. İyice kaçtı bakalım. 5 olmuş saat. Evet. Videoyu çektik. Oo, nefis. Biraz daha bırak. Hayır baba raksa ihtiyacımız yok artık. Emin misin çok az bir şey kaldı. Tamam Bir var. mini. Bir küçük. Tamam tamam. İyi şey. Ama tamam yeter çok dökme. Ama elindekileri çıkartmam lazım. Bak. Boraks koyunca yapışkanlığı biraz daha azalıyor. Bir açalım mı? Ah, Baba bir saniye ben bir yarıdan böleyim. tamam. Tamam al bu kadarını. Çok güzel. Gerçekten güzel. Ama bak iyi ki ben bu fikri bulmuşum bu arada. Senin hafta sonları deneylerine bayağı başarılıyız. Bak bu arada. Oo! Aa! Şuna bak. Hadi bakalım bir daha yapalım. Hepsini bence. Baba biz tamam atla ver. Şu boraksı da alalım. Birazcık ele yapışmaya başladı. Evet. Minimum bir saniye. Birazcık oynayabilir miyim? Tabii. İstediğin Böyle kadar. fıstık yeşili gibi bir şey olmuş. Size gösterebilir miyim? Şöyle bakın. Rengi hangisi bu arada? Şöyle. Bence fıstık yeşili. Düşme. Ha. Şimdi bir balon yap bakayım şöyle. Paraşüt oynuyor. Paraşüt ya da balon. Neyse. Ama sesine ne oldu? Bilmiyorum. Heyecanlandım herhalde. Hadi. Bir saniye dur şöyle bir yapayım. Bak şıkır şıkır sesini duyun ondan sonra. Tamam. Şunu da alalım. Artık ele yapışmıyor mu? Yok. Güzel. Şunları da alır mısın benim için? Şunları da alır mısın? Teşekkür ederim. Uy, tırnak geldi. Ay, hakikaten benim de elim acıdı. Tamam şimdi bunu tut. Bir saniye dur. Hadi Şimdi bakalım. bunu birazcık tut. 1, 2, 3. Ya bak bir saniye. Şey oldu. Bence bunun Çok... biraz daha boraksa ihtiyacı var. Yani bakar mısın? Bence de- Çok az. Bence de çok az. Evet. Çok az çünkü çok sıvı oldu. Çok az. Biraz da ben yapacağım. Tamam. Ama tamam da çok boraks katma. Yok çok değil. Baksana ne güzel oldu. Hem Tamam ele yapışmıyor. Baba tamam. Ele yapışıyor mu? Bir dakika bir şey göstereceğim. Bak gördün mü? Hayır. Boraks o zaman tam geldi. 3 renge bir taneden biraz daha fazla boraks yetiyor. Şöyle kaldırsana. Evet paraşüt. Paraşüt. Vahaha! Bravo. Süpersin ya. Bak şimdi sıkır sıkır sesini duyun. Otur baba. Evet ama bu video çok hızlı oldu. Yani Hayır
kısa videolar her zaman daha iyidir. Arkadaşlar hoşça kaldı. Ve bir dahaki deneyde görüşmek üzere de. Ama son bir defa daha şu paraşütten. Arkadaşlar son paraşüt ama bir daha deneyde görüşürüz. Bir dahaki. Bir daha ki dedim zaten. Ohoho. Ya bu küçük oldu bir saniye. Bekle. Bak. Çok olmadı. Bir de baba yapsın. Bir dakika. Oo. Bak. Baba bir saniye biber. Oh. Arkadaşlarla görüşürüz. Bir saniye ben kapatacağım videoyu. Tekrar ben kamerayı yaklaştırayım. Arkadaşlar bu slime'ı izlediğiniz için herkese teşekkürler. Videomuzun kapanışı bay bay.